Нэгэ шагай сэхэ дээшэнь хаяад, тэрэнэйнгээ һөөргөө буухые урдижа, шэрээ дээрэхи шагайһаа шадаха зэргээрээ һабардажа абаха. Үндэһэн нааданай шүүрэлгэ, удаань морин урилдаан гэһэн янзануудаар залуушуулай түбэй гэшүүд, Семашкын нэрэмжэтэ уласай клиническэ эмнэлгын газарай ажалшад болон Улаан-Үдэ хотын һунгамалнууд сугларжа наадаба. Агын аймагһаа гарбалтай хабаадагша Туяна Тангатова 20-ёод жэлэй саана һүүлшынхиеэ нютагтаа шагай наадаһанаараа хубаалдаба. 5-тайһаа эхилээд наадажа эхилһэн лэ даа. Тиигээд бүхы, всё детство, бүхы жаахан наһандаа свет унтархадань шагайгаар наадажа, бэеэ һамааруулдаг байһамди. Улаан-Үдэ хотын һунгамалнуудай зүблэлэй дэргэдэхи залуушуулай палата Сагаан һарын һайндэрнүүдтэ дашарамдуулан, үндэһэн наадануудаар уулзалга үнгэргөө. Мүнөө иимэ наадан «Возвращаясь к традициям». Ну вот, ямар наадан манай отцы, деды, прадеды яагаад наадаһан бэ, шагай, вот шагай мүнөө наадаха. Эндэрэмнай һайн байна, тэрэ юу, мэдэхэ буряад зоной юу, традиции, обычаи гэжэ тэрэмнай һайн байна. Шагай наадан хадаа олондо мэдээжэ, танил болонхой, харин тус уулзалгада һүүлэй үедэ нилээд һэргээгдэжэ байһан үндэһэн тэбэг наадан хабаадагшадта мүн лэ дурадхагдаа. Дуратайшуул нэгэ хэды сохижо, шадалаа энэ нааданда баһал туршаба. Благодаря тому, что мы проявляем интерес к традиции, к тому, что мы играем в шагай наадан, ровно точно так же наши бабушки и дедушки когда-то играли в эту игру. И через вот эти вот игры, формы мы поддерживаем память, память народа. Она сегодня очень важна, память народа, потому что сегодня, в год единения народов России, важно вообще чтить традиции всех народов нашей страны. Сагаан һарын һайндэрнүүдэй үндэһэн наадануудаар иимэ дулаахан уулзалганууд залуушуулай түбтэ заншалта болонхой. Юуб гэхэдэ, иимэ аргаар ехэшүүл залуушуулда ёһо заншалайнгаа, арадайнгаа соёлой мэдэсэ дамжуулха хэрэг дэлгэрүүлнэ. Гэрэлма Жигдэлмеева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Хурамхаанай ба Баргажанай аймагуудай нютагаархидай уулзалга Сагаалганай нэгэдэмэл һайндэртэ дашарамдуулагдан, байгша оной хабарай түрүүшын үдэртэ «Феникс» гэһэн соёлой байшанда үнгэрбэ. Залгалдажа, зугаалжа, бэе бэедээ хамтаа нэгэдэжэ, иигээд ябахада, эбтэй дундаа ябахада, элүүр энхэ иигээд залгалдажа ябахада ехэ гоё, хэрэгтэй юумэ ябана, болоно. Уулзалгын программа руу оршон үеын үндэһэн буряад хубсаһанай харалган ба зохёохы бүлгэмүүдэй ялас гэмэ тоглолто ороо. Мүн тиихэдэ тэбэг гэһэн үндэһэн нааданай талмай эмхидхэгдэһэн байна. Тэндэ хүн бүхэн энэ нааданда бэеэ туршаха аргатай байба. Землячество гэжэ, аха, ехэл һайн юумэн лэ даа. Хүн зонуудые хэдэн эбтэй болгожо, суглуулжа, сугларжа, жэл соогоо харалсаагүй зондоо харалсажа, һонин юумэеэ хөөрэлдэжэ, иигээд лэ иигээд зугаалжа байхада гоё юм ааб даа. Арад зоной түлөөлэгшэд, мүнөө засаг зургаанда, манай ажабайдалда гүүрэн түрэдэ ехэ хэрэгтэй гэжэ би һанадаг би. Энэ ажал нэгэ зай һулзаа барай гэжэ мүнөө һананам. Нютагайнгаа хүн зониие халуунаар амаршалнаб. Тиигээд энэ жэлээ һайн дүнгүүдтэй, ажал хүдэлмэриин бүтэсэтэй, амгалан ажабайдалтай, элүүр мэндэ, зол жаргал эзэлжэ үнгэргэхэмнай болтогой гэжэ үреэнэб. Нютагаархидай уулзалганууд үндэһэтэнэй онсо шэнжэ зандань нюлээхэ, нютагаархидтаяа уулзажа, түрэл хэлэн дээрээ харилсаха, нүхэдэйнгөө дунда сагаа ашаг үрэтэйгөөр үнгэргэхэ арга боломжо олгоно. Даша Шархунаев, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.